Exodus 11, Éxodo 11. And the Lord said unto Moses, Yet will I bring one plague more upon Pharaoh and upon Egypt. Afterwards he will let you go hence. When he shall let you go, he shall surely thrust you out hence altogether. Jehová dijo a Moisés, Una plaga traeré aún sobre Faraón y sobre Egipto, después de la cual él os dejará ir de aquí, y seguramente os echará de aquí del todo. Speak now in the ears of the people, and let every man borrow of his neighbor, and every woman of her neighbor, jewels of silver and jewels of gold. Habla ahora al pueblo, y el cada una pida a su vecino, y cada una a su vecina, alhajas de plata y de oro. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians. Moreover, the man Moses was very great in the land of Egypt, in the sight of Pharaoh's servants, and in the sight of the people. Y Jehová dio gracia al pueblo en los ojos de los egipcios. También Moisés era tenido por gran varón en la tierra de Egipto a los ojos de los siervos de Faraón y a los ojos del pueblo. And Moses said, Thus saith the Lord, About midnight will I go out into the midst of Egypt. Dijo pues Moisés, Jehová ha dicho así, a la medianoche yo saldré por en medio de Egipto. And all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh that sitteth upon his throne, even unto the firstborn of the maidservant that is behind the mill, and all the firstborn of beasts. Y morirá todo primogénito en tierra de Egipto, desde el primogénito de Faraón que se sienta en su trono, hasta el primogénito de la sierva que está tras el molino, y todo primogénito de las bestias. And there shall be a great cry throughout all the land of Egypt, such as there was none like it, nor shall be like it any more. Y habrá gran clamor por toda la tierra de Egipto, cual nunca hubo ni jamás habrá. But against any of the children of Israel shall not a dog move his tongue, against man or beast, that ye may know how that the Lord doth put a difference between the Egyptians and Israel. Pero contra todos los hijos de Israel, desde el hombre hasta la bestia, ni un perro moverá su lengua, para que sepáis que Jehová hace diferencia entre los egipcios y los israelitas. And all these thy servants shall come down unto me, and bow down themselves unto me, saying, Get thee out, and all the people that follow thee, and after that I will go out. And he went out from Pharaoh in a great anger. Y descenderán a mí todos estos tus siervos e inclinados delante de mí dirán, Vete tú y todo el pueblo que está debajo de ti. Y después de esto yo saldré. Y salió muy enojado de la presencia de Faraón. And the Lord said unto Moses, Pharaoh shall not hearken unto you, that my wonders may be multiplied in the land of Egypt. Y Jehová dijo a Moisés, Faraón no os oirá para que mis maravillas se multipliquen en la tierra de Egipto. And Moses and Aaron did all these wonders before Pharaoh, and the Lord hardened Pharaoh's heart so that he would not let the children of Israel go out of his land. Y Moisés y Aarón hicieron todos estos prodigios delante de Faraón, pues Jehová había endurecido el corazón de Faraón y no envió a los hijos de Israel fuera de su país. Exodus 11. Éxodo 11. Exodus 12. Éxodo 12. And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, Habló Jehová a Moisés y a Aarón en la tierra de Egipto, diciendo,
This month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Este mes os será principio de los meses, para vosotros será este el primero en los meses del año. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take to them every man a lamb, according to the house of their fathers, a lamb for an house. Hablad a toda la congregación de Israel, diciendo, En el 10 de este mes, tómese cada uno un cordero según las familias de los padres, un cordero por familia. And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the souls. Every man according to his eating shall make your count for the lamb. Mas si la familia fuere tan pequeña que no baste para comer el cordero, entonces él y su vecino inmediato a su casa tomarán, uno según el número de las personas, conforme al comer de cada hombre, haréis la cuenta sobre el cordero. Your lamb shall be without blemish, a male of the first year. Ye shall take it out from the sheep or from the goats. El animal será sin defecto, macho de un año, lo tomaréis de las ovejas o de las cabras. And ye shall keep it up until the 14th day of the same month, and the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening. Y lo guardaréis hasta el día 14 de este mes, y lo inmolará toda la congregación del pueblo de Israel entre las dos tardes. And they shall take of the blood and strike it on the two side posts and on the upper door post of the house wherein they shall eat it. Y tomarán de la sangre y la pondrán en los dos postes y en el dintel de las casas en que lo han de comer. And they shall eat the flesh in that night, roast with fire and unleavened bread, and with bitter herbs shall they eat it. Y aquella noche comerán la carne asada al fuego y panes sin levadura, con hierbas amargas lo comerán. Eat not of it raw, nor sodden at all with water, but roast with fire, his head with his legs, and with the purtenance thereof. Ninguna cosa comeréis de él cruda, ni cocida en agua, sino asada al fuego, su cabeza con sus pies y sus entrañas. And ye shall let nothing of it remain until the morning, and that which remaineth of it until the morning ye shall burn with fire. Ninguna cosa dejaréis de él hasta la mañana, y lo que quedaré hasta la mañana lo quemaréis en el fuego. And thus shall ye eat it, with your loins girded, your shoes on your feet, and your staff in your hand, and ye shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. Y lo comeréis así, ceñidos vuestros lomos, vuestro calzado en vuestros pies, y vuestro bordón en vuestra mano, y lo comeréis apresuradamente. Es la Pascua de Jehová. For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. Pues yo pasaré aquella noche por la tierra de Egipto, y heriré a todo primogénito en la tierra de Egipto, así de los hombres como de las bestias, y ejecutaré mis juicios en todos los dioses de Egipto. Yo, Jehová. And the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are, and when I see the blood I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. Y la sangre os será por señal en las casas donde vosotros estéis, y veré la sangre y pasaré de vosotros, y no habrá en vosotros plaga de mortandad cuando hiera la tierra de Egipto. And this day shall be unto you for a memorial, and ye shall keep it a feast to the Lord throughout your generations. Ye shall keep it a feast by an ordinance forever. Y este día os será
en memoria y lo celebraréis como fiesta solemne para Jehová durante vuestras generaciones por estatuto perpetuo lo celebraréis. 7 days shall ye eat unleavened bread, even the first day ye shall put away leaven out of your houses. For whosoever eateth leavened bread from the first day until the 7th day, that soul shall be cut off from Israel. 7 días comeréis panes sin levadura, y así el primer día haréis que no haya levadura en vuestras casas, porque cualquiera que comiere leudado desde el primer día hasta el séptimo será cortado de Israel. And in the first day there shall be an holy convocation, and in the 7th day there shall be an holy convocation to you. No manner of work shall be done in them, save that which every man must eat, that only may be done of you. El primer día habrá santa convocación, y asimismo en el séptimo día tendréis una santa convocación. Ninguna obra se hará en ellos, excepto solamente que preparéis lo que cada cual haya de comer. And ye shall observe the feast of unleavened bread, for in this selfsame day have I brought your armies out of the land of Egypt. Therefore shall ye observe this day in your generations by an ordinance forever. Y guardaréis la fiesta de los panes sin levadura, porque en este mismo día saqué vuestras huestes de la tierra de Egipto. Por tanto guardaréis este mandamiento en vuestras generaciones por costumbre perpetua. In the first month, on the 14th day of the month at even, ye shall eat unleavened bread, until the 21st day of the month at even. En el mes primero comeréis los panes sin levadura, desde el día 14 del mes por la tarde hasta el 21 del mes por la tarde. 7 days shall there be no leaven found in your houses. For whosoever eateth that which is leavened, even that soul shall be cut off from the congregation of Israel, whether he be a stranger or born in the land. Por 7 días no se hallará levadura en vuestras casas, porque cualquiera que comiere leudado, así extranjero como natural de país, será cortado de la congregación de Israel. Ye shall eat nothing leavened. In all your habitations shall ye eat unleavened bread. Ninguna cosa leudada comeréis. En todas vuestras habitaciones comeréis panes sin levadura. Then Moses called for all the elders of Israel and said unto them, Draw out and take you a lamb according to your families, and kill the Passover. Y Moisés convocó a todos los ancianos de Israel y les dijo, Sacad y tomaos corderos por vuestras familias y sacrificad la Pascua. And ye shall take a bunch of hyssop and dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the 2 side posts with the blood that is in the basin. And none of you shall go out at the door of his house until the morning. Y tomad un manojo de hisopo, y mojadlo en la sangre que estará en un lebrillo, y untad el dintel y los 2 postes con la sangre que estará en el lebrillo. Y ninguno de vosotros salga de las puertas de su casa hasta la mañana. For the Lord will pass through to smite the Egyptians, and when he seeth the blood upon the lintel and on the 2 side posts, the Lord will pass over the door, and will not suffer the destroyer to come in unto your houses to smite you. Porque Jehová pasará hiriendo a los egipcios, y cuando vea la sangre en el dintel y en los 2 postes, pasará Jehová aquella puerta, y no dejará entrar al heridor en vuestras casas para herir. And ye shall observe this thing for an ordinance to thee and to thy sons forever.
Guardaréis esto por estatuto para vosotros y para vuestros hijos para siempre. And it shall come to pass, when ye be come to the land which the Lord will give you, according as he hath promised, that ye shall keep this service. Y cuando entréis en la tierra que Jehová os dará como prometió, guardaréis este rito. And it shall come to pass, when your children shall say unto you, What mean ye by this service? Y cuando os dijeren vuestros hijos, ¿qué es este rito vuestro? That ye shall say, It is the sacrifice of the Lord's Passover, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt, when he smote the Egyptians and delivered our houses. And the people bowed the head and worshipped. Vosotros responderéis, es la víctima de la Pascua de Jehová, el cual pasó por encima de las casas de los hijos de Israel en Egipto, cuando hirió a los egipcios y libró nuestras casas. Entonces el pueblo se inclinó y adoró. And the children of Israel went away and did as the Lord had commanded Moses and Aaron, so did they. Y los hijos de Israel fueron e hicieron puntualmente así como Jehová había mandado a Moisés y a Aarón. And it came to pass that at midnight the Lord smote all the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat on his throne unto the firstborn of the captive that was in the dungeon, and all the firstborn of the cattle. Y aconteció que a la medianoche Jehová hirió a todo primogénito en la tierra de Egipto, desde el primogénito de Faraón que se sentaba sobre su trono, hasta el primogénito del cautivo que estaba en la cárcel, y todo primogénito de los animales. And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants, and all the Egyptians, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one dead. Y se levantó aquella noche Faraón, él y todos sus siervos y todos los egipcios, y hubo un gran clamor en Egipto, porque no había casa donde no hubiese un muerto. And he called for Moses and Aaron by night, and said, Rise up, and get you forth from among my people, both ye and the children of Israel, and go, serve the Lord as ye have said. E hizo llamar a Moisés y a Aarón de noche, y les dijo, Salid de en medio de mi pueblo vosotros y los hijos de Israel, e id, servid a Jehová como habéis dicho. Also take your flocks and your herds, as ye have said, and be gone, and bless me also. Tomad también vuestras ovejas y vuestras vacas, como habéis dicho, e idos, y bendecidme también a mí. And the Egyptians were urgent upon the people, that they might send them out of the land in haste, for they said, We be all dead men. Y los egipcios apremiaban al pueblo, dándose prisa a echarlos de la tierra, porque decían, Todos somos muertos. And the people took their dough before it was leavened, their kneading troughs being bound up in their clothes upon their shoulders. Y llevó el pueblo su masa antes que se leudase sus masas envueltas en sus sábanas sobre sus hombros. And the children of Israel did according to the word of Moses, and they borrowed of the Egyptians jewels of silver and jewels of gold and raiment. E hicieron los hijos de Israel conforme al mandamiento de Moisés, pidiendo de los egipcios alhajas de plata y de oro y vestidos. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they lent unto them such things as they required, and they spoiled the Egyptians. Y Jehová dio gracia al pueblo delante de los egipcios, y les dieron cuanto pedían, así despojaron a los egipcios. And the children of Israel journeyed from Rameses to Succoth, about 600,000 on foot, that were men beside children. Partieron los hijos de Israel de Rameses a Succoth, como 600,000 hombres de a pie, sin contar los niños. And a mixed multitude
went up also with them, and flocks and herds, even very much cattle. También subió con ellos grande multitud de toda clase de gentes y ovejas y muchísimo ganado. And they baked unleavened cakes of the dough, which they brought forth out of Egypt, for it was not leavened, because they were thrust out of Egypt, and could not tarry, neither had they prepared for themselves any victual. Y cocieron tortas sin levadura de la masa que habían sacado de Egipto, pues no había leudado, porque al echarlos fuera los egipcios no habían tenido tiempo ni para prepararse comida. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. El tiempo que los hijos de Israel habitaron en Egipto fue 430 años. And it came to pass at the end of the 430 years, even the selfsame day it came to pass, that all the host of the Lord went out from the land of Egypt. Y pasados los 430 años, en el mismo día todas las huestes de Jehová salieron de la tierra de Egipto. It is a night to be much observed unto the Lord for bringing them out from the land of Egypt. This is that night of the Lord to be observed of all the children of Israel in their generations. Es noche de guardar para Jehová por haberlos sacado en ella de la tierra de Egipto. Esta noche deben guardarla para Jehová todos los hijos de Israel en sus generaciones. And the Lord said unto Moses and Aaron, This is the ordinance of the Passover, there shall no stranger eat thereof. Y Jehová dijo a Moisés y a Aarón, Esta es la ordenanza de la Pascua, ningún extraño comerá de ella. But every man's servant that is bought for money, when thou hast circumcised him, then shall he eat thereof. Mas todo siervo humano comprado por dinero comerá de ella, después que lo hubiere circuncidado. A foreigner and an hired servant shall not eat thereof. El extranjero y el jornalero no comerán de ella. In one house shall it be eaten. Thou shalt not carry forth aught of the flesh abroad out of the house, neither shall ye break a bone thereof. Se comerá en una casa, y no llevarás de aquella carne fuera de ella, ni quebraréis hueso suyo. All the congregation of Israel shall keep it. Toda la congregación de Israel lo hará. And when a stranger shall sojourn with thee, and will keep the Passover to the Lord, let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it. And he shall be as one that is born in the land, for no uncircumcised person shall eat thereof. Mas si algún extranjero morare contigo, y quisiere celebrar la Pascua para Jehová, séale circuncidado todo varón, y entonces la celebrará y será como uno de vuestra nación, pero ningún incircunciso comerá de ella. One law shall be to him that is homeborn, and unto the stranger that sojourneth among you. La misma ley será para el natural y para el extranjero que habitaré entre vosotros. Thus did all the children of Israel as the Lord commanded Moses and Aaron, so did they. Así lo hicieron todos los hijos de Israel, como mandó Jehová a Moisés y a Aarón, así lo hicieron. And it came to pass the selfsame day that the Lord did bring the children of Israel out of the land of Egypt by their armies. Y en aquel mismo día sacó Jehová a los hijos de Israel de la tierra de Egipto por sus ejércitos. Exodus 12. Éxodo 12. Exodus 13. Éxodo 13. And the Lord spake unto Moses, saying, Jehová habló a Moisés, diciendo, Sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast, it is mine. Conságrame todo primogénito, cualquiera que abre matriz entre los hijos de Israel, así de los hombres como de los animales, mío es.
And Moses said unto the people, Remember this day in which ye came out from Egypt, out of the house of bondage, for by strength of hand the Lord brought you out from this place. There shall no leavened bread be eaten. Y Moisés dijo al pueblo, Tened memoria de este día, en el cual habéis salido de Egipto, de la casa de servidumbre, pues Jehová os ha sacado de aquí con mano fuerte. Por tanto, no comeréis leudado. This day came ye out in the month Abib. Vosotros salís hoy en el mes de Abib. And it shall be when the Lord shall bring thee into the land of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Hivites, and the Jebusites, which he sware unto thy fathers to give thee, a land flowing with milk and honey, that thou shalt keep this service in this month. Y cuando Jehová te hubiere metido en la tierra del Cananeo, del Eteo, del Amorreo, del Ebeo y del Jebuseo, la cual juró a tus padres que te daría, tierra que destila leche y miel, harás esta celebración en este mes. 7 days thou shalt eat unleavened bread, and in the 7th day shall be a feast to the Lord. 7 días comerás pan sin leudar, y el 7º día será fiesta para Jehová. Unleavened bread shall be eaten 7 days, and there shall no leavened bread be seen with thee, neither shall there be leaven seen with thee in all thy quarters. Por los 7 días se comerán los panes sin levadura, y no se verá contigo nada leudado, ni levadura en todo tu territorio. And thou shalt shew thy son in that day, saying, This is done because of that which the Lord did unto me when I came forth out of Egypt. Y lo contarás en aquel día a tu hijo, diciendo, Se hace esto con motivo de lo que Jehová hizo conmigo cuando me sacó de Egipto. And it shall be for a sign unto thee upon thine hand, and for a memorial between thine eyes, that the Lord's law may be in thy mouth. For with a strong hand hath the Lord brought thee out of Egypt. Y te será como un señal sobre tu mano, y como un memorial delante de tus ojos, para que la ley de Jehová esté en tu boca, por cuanto con mano fuerte te sacó Jehová de Egipto. Thou shalt therefore keep this ordinance in his season from year to year. Por tanto tú guardarás este rito en su tiempo de año en año. And it shall be when the Lord shall bring thee into the land of the Canaanites, as he sware unto thee and to thy fathers, and shall give it thee, y cuando Jehová te haya metido en la tierra del Cananeo, como te ha jurado a ti y a tus padres, y cuando te la hubiere dado, that thou shalt set apart unto the Lord all that openeth the matrix, and every firstling that cometh of a beast which thou hast, the males shall be the Lord's. Dedicarás a Jehová todo aquel que abriere matriz, y asimismo todo primer nacido de tus animales, los machos serán de Jehová. And every firstling of an ass thou shalt redeem with a lamb, and if thou wilt not redeem it, then thou shalt break his neck. And all the firstborn of man among thy children shalt thou redeem. Mas todo primogénito de asno redimirás con un cordero, y si no lo redimieres, quebrarás su cerviz. También redimirás al primogénito de tus hijos. And it shall be when thy son asketh thee in time to come, saying, What is this? That thou shalt say unto him, By strength of hand the Lord brought us out from Egypt, and from the house of bondage. Y cuando mañana te pregunte tu hijo, diciendo, ¿Qué es esto? Le dirás, Jehová nos sacó con mano fuerte de Egipto, de casa de servidumbre. And it came to pass, when Pharaoh would hardly let us go, that the Lord slew all the firstborn in the land of Egypt, both the firstborn of man and the firstborn of beast. Therefore I sacrifice to the Lord all that openeth the matrix, being males, but all the firstborn of my children I redeem.
Y endureciéndose Faraón para no dejarnos ir, Jehová hizo morir en la tierra de Egipto a todo primogénito, desde el primogénito humano hasta el primogénito de la bestia, y por esta causa yo sacrifico para Jehová todo primogénito macho, y redimo al primogénito de mis hijos. And it shall be for a token upon thine hand, and for frontlets between thine eyes. For by strength of hand the Lord brought us forth out of Egypt. Te será pues como una señal sobre tu mano, y por un memorial delante de tus ojos, por cuanto Jehová nos sacó de Egipto con mano fuerte. And it came to pass, when Pharaoh had let the people go, that God led them not through the way of the land of the Philistines, although that was near. For God said, lest peradventure the people repent when they see war, and they return to Egypt. Y luego que Faraón dejó ir al pueblo, Dios no los llevó por el camino de la tierra de los filisteos que estaba cerca, porque dijo Dios, para que no se arrepienta el pueblo cuando vea la guerra y se vuelva a Egipto. But God led the people about through the way of the wilderness of the Red Sea, and the children of Israel went up harnessed out of the land of Egypt. Mas hizo Dios que el pueblo rodease por el camino del desierto del Mar Rojo, y subieron los hijos de Israel de Egipto armados. And Moses took the bones of Joseph with him, for he had straitly sworn the children of Israel, saying, God will surely visit you, and ye shall carry up my bones away hence with you. Tomó también consigo Moisés los huesos de José, el cual había juramentado a los hijos de Israel, diciendo, Dios ciertamente os visitará, y haré subir mis huesos de aquí con vosotros. And they took their journey from Succoth, and encamped in Etham, in the edge of the wilderness. Y partieron de Succoth, y acamparon en Etam, a la entrada del desierto. And the Lord went before them by day in a pillar of a cloud to lead them the way, and by night in a pillar of fire to give them light, to go by day and night. Y Jehová iba delante de ellos de día en una columna de nube para guiarlos por el camino, y de noche en una columna de fuego para alumbrarles, a fin de que anduviesen de día y de noche. He took not away the pillar of the cloud by day, nor the pillar of fire by night from before the people. Nunca se apartó de delante del pueblo la columna de nube de día, ni de noche la columna de fuego. Exodus 13. Éxodo 13. And the Lord spake, Exodus 14. Éxodo 14. And the Lord spake unto Moses, saying, Habló Jehová a Moisés, diciendo, Speak unto the children of Israel, that they turn and encamp before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, over against Baal-zephon. Before it shall ye encamp by the sea. Di a los hijos de Israel que den la vuelta y acampen delante de Pi-hahiroth, entre Migdol y el mar hacia Baal-zephon. Delante de él acamparéis junto al mar. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are entangled in the land, the wilderness hath shut them in. Porque Faraón dirá de los hijos de Israel, encerrados están en la tierra, el desierto los ha encerrado. And I will harden Pharaoh's heart, that he shall follow after them. And I will be honored upon Pharaoh and upon all his host, that the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. Y yo endureceré el corazón de Faraón para que lo siga, y seré glorificado en Faraón y en todo su ejército, y sabrán los egipcios que yo soy Jehová. Y ellos lo hicieron así. And it was told the king of Egypt that the people fled. And the heart of Pharaoh and of his servants was
turned against the people, and they said, "Why have we done this, that we have let Israel go from serving us?" Y fue dado aviso al rey de Egipto que el pueblo huía, y el corazón de Faraón y de sus siervos se volvió contra el pueblo, y dijeron, ¿cómo hemos hecho esto de haber dejado ir a Israel para que no nos sirva? And he made ready his chariot, and took his people with him, y unció su carro, y tomó consigo su pueblo. And he took 600 chosen chariots, and all the chariots of Egypt, and captains over every one of them. Y tomó 600 carros escogidos, y todos los carros de Egipto, y los capitanes sobre ellos. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, king of Egypt, and he pursued after the children of Israel, and the children of Israel went out with an high hand. Y endureció Jehová el corazón de Faraón, rey de Egipto, y él siguió a los hijos de Israel, pero los hijos de Israel habían salido con mano poderosa. But the Egyptians pursued after them all the horses and chariots of Pharaoh, and his horsemen and his army, and overtook them encamping by the sea, beside Pi-hahiroth, before Baal-zephon. Siguiéndolos pues los egipcios con toda la caballería y carros de Faraón, su gente de a caballo y todo su ejército, los alcanzaron acampados junto al mar, al lado de Pi-hahiroth, delante de Baal-zephon. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were sore afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. Y cuando Faraón se hubo acercado los hijos de Israel, alzaron sus ojos, y he aquí que los egipcios venían tras ellos. Por lo que los hijos de Israel temieron en gran manera, y clamaron a Jehová. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us to carry us forth out of Egypt? Y dijeron a Moisés, no había sepulcros en Egipto que nos has sacado para que morramos en el desierto. ¿Por qué has hecho así con nosotros que nos has sacado de Egipto? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. ¿No es esto lo que te hablamos en Egipto, diciendo, déjanos servir a los egipcios? ¿Por qué mejor nos fuera servir a los egipcios que morir nosotros en el desierto? And Moses said unto the people, fear ye not, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will shew to you today. For the Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever. Y Moisés dijo al pueblo, no temáis, estad firmes, y ved la salvación que Jehová hará hoy con vosotros, porque los egipcios que hoy habéis visto, nunca más para siempre los veréis. The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. Jehová peleará por vosotros, y vosotros estaréis tranquilos. And the Lord said unto Moses, wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they go forward. Entonces Jehová dijo a Moisés, ¿por qué clamas a mí? Di a los hijos de Israel que marchen. But lift thou up thy rod, and stretch out thine hand over the sea, and divide it. And the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. Y tú alza tu vara, y extiende tu mano sobre el mar, y divídelo, y entren los hijos de Israel por en medio del mar en seco. And I, behold, I will harden the hearts of the Egyptians, and they shall follow them. And I will get me honor upon Pharaoh,
and upon all his host, upon his chariots, and upon his horsemen. Y aquí yo endureceré el corazón de los egipcios para que los sigan, y yo me glorificaré en Faraón y en todo su ejército, en sus carros y en su caballería. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh, upon his chariots, and upon his horsemen. Y sabrán los egipcios que yo soy Jehová, cuando me glorifiqué en Faraón, en sus carros, y en su gente de a caballo. And the angel of God, which went before the camp of Israel, removed and went behind them. And the pillar of the cloud went from before their face and stood behind them. Y el ángel de Dios que iba delante del campamento de Israel se apartó de iba en pos de ellos. Y asimismo la columna de nube que iba delante de ellos se apartó y se puso a sus espaldas. And it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. And it was a cloud and darkness to them, but it gave light by night to these, so that the one came not near the other all the night. E iba entre el campamento de los egipcios y el campamento de Israel, y era nube y tinieblas para aquellos. Y alumbraba a Israel de noche, y en toda aquella noche nunca se acercaron los unos a los otros. And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. Y extendió Moisés su mano sobre el mar, e hizo Jehová que el mar se retirase por recio viento oriental toda aquella noche, y volvió el mar en seco, y las aguas quedaron divididas. And the children of Israel went into the midst of the sea upon the dry ground, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. Entonces los hijos de Israel entraron por en medio del mar en seco, teniendo las aguas como muro a su derecha y a su izquierda. And the Egyptians pursued, and went in after them to the midst of the sea, even all Pharaoh's horses, his chariots, and his horsemen. Y siguiéndolos los egipcios entraron tras ellos hasta la mitad del mar, toda la caballería de Faraón, sus carros y su gente de a caballo. And it came to pass that in the morning watch the Lord looked unto the host of the Egyptians through the pillar of fire and of the cloud, and troubled the host of the Egyptians. Aconteció a la vigilia de la mañana de Jehová miró el campamento de los egipcios desde la columna de fuego y nube, y trastornó el campamento de los egipcios, and took off their chariot wheels, that they drave them heavily, so that the Egyptians said, Let us flee from the face of Israel, for the Lord fighteth for them against the Egyptians. Y quitó las ruedas de sus carros y los trastornó gravemente. Entonces los egipcios dijeron, Huyamos de delante de Israel, porque Jehová pelea por ellos contra los egipcios. And the Lord said unto Moses, Stretch out thine hand over the sea, that the waters may come again upon the Egyptians, upon their chariots and upon their horsemen. Y Jehová dijo a Moisés, Extiende tu mano sobre el mar, para que las aguas vuelvan sobre los egipcios, sobre sus carros y sobre su caballería. And Moses stretched forth his hand over the sea, and the sea returned to his strength when the morning appeared, and the Egyptians fled against it, and the Lord overthrew the Egyptians in the midst of the sea. Entonces Moisés extendió su mano sobre el mar, y cuando amanecía el mar se volvió en toda su fuerza, y los egipcios al huir se encontraban con el mar, y Jehová derribó a los egipcios en medio del mar. And the waters returned and covered the chariots and the horsemen and all the host of Pharaoh that came into the sea after them,
there remained not so much as one of them. Y volvieron las aguas y cubrieron los carros y la caballería y todo el ejército de Faraón que había entrado tras ellos en el mar. No quedó de ellos ni uno. But the children of Israel walked upon dry land in the midst of the sea, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. Y los hijos de Israel fueron por en medio del mar en seco, teniendo las aguas por muro a su derecha y a su izquierda. Thus the Lord saved Israel that day out of the hand of the Egyptians, and Israel saw the Egyptians dead upon the seashore. Así salvó Jehová aquel día a Israel de mano de los egipcios. E Israel vio a los egipcios muertos a la orilla del mar. And Israel saw that great work which the Lord did upon the Egyptians. And the people feared the Lord, and believed the Lord, and his servant Moses. Y vio Israel aquel grande hecho que Jehová ejecutó contra los egipcios. Y el pueblo temió a Jehová, y creyeron a Jehová, y a Moisés su siervo. Exodus 14. Éxodo 14. Exodus 15. Éxodo 15. Then sang Moses and the children of Israel this song unto the Lord, and spake, saying, I will sing unto the Lord, for he hath triumphed gloriously. The horse and his rider hath he thrown into the sea. Entonces cantó Moisés y los hijos de Israel este cántico a Jehová, y dijeron, Cantaré yo a Jehová, porque se ha magnificado grandemente, ha echado en el mar al caballo y al jinete. The Lord is my strength and song, and he is become my salvation. He is my God, and I will prepare him an habitation, my father's God, and I will exalt him. Jehová es mi fortaleza y mi cántico, y ha sido mi salvación. Este es mi Dios, y lo alabaré, Dios de mi Padre, y lo enalteceré. The Lord is a man of war. The Lord is his name. Jehová es varón de guerra. Jehová es su nombre. Pharaoh's chariots and his host hath he cast into the sea. His chosen captains also are drowned in the Red Sea. Echó en el mar los carros de Faraón y su ejército, y sus capitanes escogidos fueron hundidos en el mar rojo. The depths have covered them, they sank into the bottom as a stone. Los abismos los cubrieron, descendieron a las profundidades como piedra. Thy right hand, O Lord, is become glorious in power. Thy right hand, O Lord, hath dashed in pieces the enemy. Tu diestra, O Jehová, ha sido magnificada en poder. Tu diestra, O Jehová, ha quebrantado al enemigo. And in the greatness of thine excellency thou hast overthrown them that rose up against thee. Thou sentest forth thy watch, which consumed them as stubble. Y con la grandeza de tu poder has derribado a los que se levantaron contra ti. Enviaste tu ira, los consumió como a hojarasca. And with the blast of thy nostrils the waters were gathered together. The floods stood upright as an heap, and the depths were congealed in the heart of the sea. Al soplo de tu aliento se amontonaron las aguas, se juntaron las corrientes como en un montón, los abismos se cuajaron en medio del mar. The enemy said, I will pursue, I will overtake, I will divide the spoil. My lust shall be satisfied upon them. I will draw my sword, my hand shall destroy them. El enemigo dijo, perseguiré, apresaré, repartiré despojos. Mi alma se saciará de ellos. Sacaré mi espada, los destruirá mi mano.
Thou didst blow with thy wind, the sea covered them, they sank as lead in the mighty waters. Soplaste con tu viento, los cubrió el mar, se hundieron como plomo en las impetuosas aguas. Who is like unto thee, O Lord, among the gods? Who is like thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders? ¿Quién como tú, oh Jehová, entre los dioses? ¿Quién como tú, magnífico en santidad, terrible en maravillosas, hazañas, hacedor de prodigios? Thou stretchest out thy right hand, the earth swallowed them. Extendiste tu diestra, la tierra los tragó. Thou in thy mercy hast led forth the people which thou hast redeemed. Thou hast guided them in thy strength unto thy holy habitation. Condujiste en tu misericordia a este pueblo que redimiste, lo llevaste con tu poder a tu santa morada. The people shall hear and be afraid. Sorrow shall take hold on the inhabitants of Palestina. Lo oirán los pueblos y temblarán, se apoderará dolor de la tierra de los filisteos. Then the dukes of Edom shall be amazed, the mighty men of Moab, trembling, shall take hold upon them. All the inhabitants of Canaan shall melt away. Entonces los caudillos de Edom se turbarán, a los valientes de Moab les sobrecogerá temblor. Se acobardarán todos los moradores de Canaán. Fear and dread shall fall upon them. By the greatness of thine arm they shall be as still as a stone, till thy people pass over, O Lord, till the people pass over which thou hast purchased. Caiga sobre ellos temblor y espanto a la grandeza de tu brazo, enmudezcan como una piedra hasta que haya pasado tu pueblo, oh Jehová, hasta que haya pasado este pueblo que tú rescataste. Thou shalt bring them in and plant them in the mountain of thine inheritance, in the place, O Lord, which thou hast made for thee to dwell in the sanctuary, O Lord, which thy hands have established. Tú los introducirás y los plantarás en el monte de tu heredad, en el lugar de tu morada que tú has preparado, oh Jehová, en el santuario que tus manos, oh Jehová, han afirmado. The Lord shall reign forever and ever. Jehová reinará eternamente y para siempre. For the horse of Pharaoh went in with his chariots and with his horsemen into the sea, and the Lord brought again the waters of the sea upon them. But the children of Israel went on dry land in the midst of the sea. Porque Faraón entró cabalgando con sus carros y su gente de a caballo en el mar, y Jehová hizo volver las aguas del mar sobre ellos. Mas los hijos de Israel pasaron en seco por en medio del mar. And Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took a timbrel in her hand, and all the women went out after her with timbrels and with dances. Y María la profetisa, hermana de Aarón, tomó un pandero en su mano, y todas las mujeres salieron en pos de ella con panderos y danzas. And Miriam answered them, Sing ye to the Lord, for he hath triumphed gloriously. The horse and his rider hath he thrown into the sea. Y María les respondía, Cantad a Jehová, porque en extremo se ha engrandecido. Ha echado en el mar al caballo y al jinete. So Moses brought Israel from the Red Sea, and they went out into the wilderness of Shur. And they went 3 days in the wilderness and found no water. E hizo Moisés que partiese Israel del mar rojo, y salieron al desierto de Shur. Y anduvieron 3 días por el desierto sin hallar agua. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. Y llegaron a Marah, y
Mara, y llegaron a Mara, y no pudieron beber las aguas de Mara, porque eran amargas, por eso le pusieron el nombre de Mara. And the people murmured against Moses, saying, What shall we drink? Entonces el pueblo murmuró contra Moisés, y dijo, ¿qué hemos de beber? And he cried unto the Lord, and the Lord shewed him a tree, which when he had cast into the waters were made sweet. There he made for them a statute and an ordinance, and there he proved them. Y Moisés clamó a Jehová, y Jehová le mostró un árbol, y lo echó en las aguas, y las aguas se endulzaron. Allí les dio estatutos y ordenanzas, y allí los pobró. And said, If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in his sight, and wilt give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. Y dijo, Si oyeres atentamente la voz de Jehová tu Dios, e hicieres lo recto delante de sus ojos, y diereis oído a sus mandamientos, y guardaréis todos sus estatutos, ninguna enfermedad de las que envié a los egipcios te enviaré a ti, porque yo soy Jehová tu sanador. And they came to Elim, where were 12 wells of water, and 70 palm trees, and they encamped there by the waters. Y llegaron a Elim, donde había 12 fuentes de aguas y 70 palmeras, y acamparon allí junto a las aguas. Exodus 15, Exodus 15.